Nonsi current ta kevang la kaphang ok mo pen current ingting prang lo, solar light si chepakarang ke nonsi current vang. Anke labang dam me kejang po po. Juta pini si nangle, kengok ke order ji ding lo pini nangle lo. Mane bi-o ta kali, the-o ta kali, ne bang ke exchange ta kangtung, ke exchange che ke ta kangtung pi alo. Non lo me chethon phan chok la. Ta thedap opo osomar ke alom lo vet, thik thede iti langdet po mo. Fan chidun hai lang ekdom phang ok ong, mo pen lo current kave, ning siksak lo phang ok pen ajat pen chitim ke-ong pen. Akeng oba kimi nanglang, tho nangle, nanglang, pusu pusu nangle, mat bihek. Newborn pina mat nangle dera ret lo. Bi ke bi ret kali hen, ta non ma lo ke thepo lake. To. Ba. Puke dong noi ho nangkeng dong thala puta. Newborn pina kana poke order jo. Ladak si lo. 3 months. 0 to 3 months ta ha. Ei, ei. Ei, ei. Ei, ei, di. Exchange de nang de. 3 to 6 le order nang de. 3 to 6 ma. Okay, 3 to 6 di. 3 to 6 le order nang de. Mushroom bo keng apta. Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini video ke nonsi kecheng ponlang, non an kechopo pulo. Pini ke hem asor si han ketun, kopi han lo pulote phak ok pen chophe si ketun, kechome so kali ne pini nangpaklang pade ne pini thangta odunde. Alang si han ketun pe kechok sop an, an bang mate te sopo dam klom alang si pamen hedi. Nangpaklang pade alang kecholok lo, alang aphan nangpaklang ne alang choi ching choi ching nonsi lang chinglu ta pen nangpaklang pade. Kecho han ekdom chophe pen phak ok lo, athu athu alang si pedam nam dam ma ke amena si chitun lo. Yo, hala van, lake ne van. Kong er pen ne van lo. Non chodun po aning cher ong ekdom. Chomepik po chocher ji ding alo alang e pilo duty dam dap po mat di lasi. Phak ok ke cholo lake. Cholo de an pen ok pen na. Chome so re. Dari pen chophe ke. Chome lo. Pini ke an chor ning tham lo. Pitun abang ta hem asor pinak ma. Chulang de, an chotong chuna. Hello everyone, netum ke non arni kangsam hem kedo selet ong kaphang ok ong si bazar an kejui dam po, apo ta duty dam dap po mati di lasi apo duty damde aphrang kejui dam po pulo lasi bazar an pare thulang de. Hala ke hedi han tun bom lo, ke lapu phule ta ingthi pon bom ta la. Pilo amo alhi vang mat lang kejun hai hui harlung pen han ketun along ake-en, keter hai ingthi pon bom po pulo. Lake lason lo. Klemrok ati. Nolo mela si han an tun lok lo ne bai kong er. Ame kejang mat tun long lo del hedi. Yang phule kangthi lok lo. Lapu ke han ketun lok paghor bi ok han tho. Phule kangthi lok lo. An dam lo te. Thurpo. Pe chokpo. Oso kong er pe. Jinso ta meme titi duty pen vang lo te sang longle ne ta klem tun ahok de ti lo osomar pen mati di. Mane phule kangthi lok lo ya. Lake hodai ta lo pulo. Phule li paingthi lo non abang ke. Han ta tun bom bi ok han tun bom non. Alang hedi hem, monit ave mang ke netum bang athom vet kong er pen pen he lasi alang bang han an tun lo. Ke han men mengko la han an itun isek, pilo han an itun hut ke-en aketer hai, anke halahai glass amol hi bang atum. Kejun a glass amat di. Robot. Non phule kangthi lo han ta men melang di. Hala pe sele lepik lo lake. Ne bai kong er ame kejang mat klem un hok vedelo. Thangthe bo. Ning oi e bo. Di. Di. Exercise lo ning oi e tha. Oh, kepakak jo hala. Kete dokok thok ke-ik dokok kak ne de pakang chiki chiting lok lo. Adap thur lote pe hai ta chokpo, so pe ta chokpo. Lapulo. Neke osomar pen mati di kechok dona, ahok de ti apor ave la osomar oso chirupo. Padok nangkok tipo nang-ot nangnelo pu pong ke la neli kam ta so-o mati ha. Ma la dolo pulote lalo pe hai chok. Lahai hui ta. Lahai ta klem atum si klem. Pinso akam pupo, pilo atha arloso akam pupo pinso keklem kle dere timi didi hijak pinso sita. La ne hem asor ke pinso akam ta klempo, arloso akam ta klemlo lake. Aphrang pen ta klempik tha, arloso arong ko pen ta nini nangthanlo. Arloso arong ko pen ta kam klem-o ma, non ta lake dojoi jelo kam klem-olo. La dolo tini ta duty pen vang ate reng mesen titi. Adung dodunlo he, anuvet kam klem pilo, klem dono dak ati mati di, lasi ne bang adung adung lam chingki dundunlo, le kangthi kechang kechangpo. Lasi non han ta menpo, anchopo, ako phule chingthi thupo di. Itum ke mejang dam nangpo. Horom pik mo pen ke itum current ta ave kangting kaphang-ok supi ta mo pen kachiru loklo kaphang-ok mejang the non bang ke current do ma mejanglo. Ta ili ancho te nangthurdun lipo lake. Nangpangreng dun ulo la ta phule kecham loksi. Non ke ako lang le pai pangpen dampo thojo. Lang khali laplo balti. Sang joi jelo lake. Current. Lang pilo klem hela? Lang. Lang pangpen ni thanon bang ke. Ana pilo current apu thekthe mati di. Lasi. Tolome arvi kejang apor. Phang-ok apor apot. Non jom ekdom atibuk abalting chepon lapsi. Penap aphan non pen lang pangpen laplo. Pangpen laplo tha pangpen lappo ta ha. Han ta men ateng ke anchopo. Dojoi thekthelo lake. Paklem arena un-an mo laklo te dojoipo. La un-an paklem hili dunde da titilo. Duty along ta ko-an ke kosto hem ba eta lake lapulo. Aga hala dak kam along ta duk do ma hedi hem nanglerok ta dojoi thekthe de titilo. Lake lang pangpen lappo tho. Penap joi ke iphanlo. Current pu thekthe arve jang dutlo te. Ang wade reti lapu na a current ke ahok avio. Bua, hini hini ma. Ekta ekta si maneng mati ana kardik.